Ehi! Ehi là! Vuoi sapere una cosa! Che cosa? Non vuoi proprio sapere! Sè? Vaffanculo! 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 Vaffanculo tu! No! Fanculo tu! Vaffanculo! Vaffanculo! Come ti chiami? Cosa? Come ti chiami? Tony! vaffanculo tu come ti chiami come ti chiami e se chi è l e se chi è l e sai cosa ho fatto ieri sera no ora non ti azzardare a parlare di mia madre perché card cva per tuo Vaffanculo tu! Vaffanculo! Vaffanculo! Vaffanculo te quella droia! Vaffanculo! Vaffanculo tu! Vaffanculo! Vaffanculo! Ehi! Sai cosa ho qui? Vaffanculo tu te conviene- Vaffanculo! Vaffanculo! Nelusso ma che tiigiblei e uscire! Vaffanculo! Vaffanculo te la recitare più fl cambiato- Vaffanculo! Credito! Sonata!